Phuloni ahithi long o kejor atum ratavi kachongsip dun alamki keklang. Jangmi po ajiklo niphai droxy arni Phuloni constituency ahavar kaparlo Phuloni ahithi long o kejor atum rataphan avi kachongsip dun alamki keklang. Labang so alamki keklang roke Phuloni ahavar malom kito arat atum patumi anarlo apor an esan kichu iji aphan pusi hithia long o kachonamdam damlo oke namdam ke adha kg mate 500 gram bonta oke jor atuma bangke 500 gram kilodun nang jiadim ke 412 gram ansi lodun chodlo laso ajoksi oke nampon vek abang phu abang 500 gram mati adha kg a okavipu chini si along kaprek akulat along electric apala along langdamlo oke jor atum kilin ahutke 500 gram bonta electric pala along kilin dam ahutke 500 gram adim ke 412 gram ansi dochodlo lasi Phuloni ahithi along oke jor atum ke kaike ta rataphan avi kachongsip dun ang parta rataphan kachong thui kachobai dun rataphan ame kapaludun lok asai lok si keklang puke daksi klang daklo labang so phuthak ke damtang arnita Phuloni Central Town Committee lapen oke jor atum pen kachingwai ta paduponlo lapen ok ador pabat pon nangji puta pabat ponlo puta Town Committee atum pen ta chekroi dunlo sita non people si alamki keklang thurok lo tangte non laso alamki aphuthak Central Phuloni Town Committee a chairman Moja Singh Ronghang pen tame Prabjin pen ingsai ponpo mate action en ponpo pusi pherangke klembang aphan pachini pon lasi non Karbi Anglong news channel along Phuloni apherangke Arun Inti Kathar pen Central Phuloni Town Committee a chairman Moja Singh Ronghang pen phone kachingki alamle non Halo sir. Ola sonin yang call bang lalo. Mane alang tum akemang penang tum kar ieteng. Oka dor pabat neng pustame tahun kubi ten ke pabat pilo pun eh. Oh kalah. Cingwai la tum sop cingwai pensi oka dor pabat pilo. Tanon pabat dia tapi sitame. Alin kilin bang ke. Tum kai pakom lok pun. Cok. Lapen oka nam ke pabat hustame tum resolution endo. Ye ok adorta sudang report kilin dalin pipa menengi bang ke town committee ben ke declare do puna cok ta